todos se fatigarán. Mi Dios, por siempre reinas. Mi Dios, tú me sostienes. Eternamente eres Dios, eres el gran yo soy. Tú nunca fallas, nunca cambiarás. Eternamente eres Dios, eres el gran yo soy. Tú nunca fallas, nunca cambiarás. Al más pequeño cubrirás y lo consolarás, lo levantarás como al águila. Al más pequeño cubrirás y lo consolarás, lo levantarás como al águila. Yo soy esperando en el Señor, esperando en el Señor, esperando en el Señor. Muy buenas tardes. Agradezco al Señor esta oportunidad que Él me permite estar entregando la reflexión de este día y espero que sea de gran bendición para cada uno de los que escuche este mensaje a través de esta plataforma. La lectura de la palabra del Señor el día de hoy se encuentra en Mateo, capítulo 7, en el libro de Mateo, capítulo 7, versículos 13 y 14. Y dice así: entrad por la puerta estrecha, porque ancha es la puerta y espacioso el camino que lleva a la perdición, y muchos son los que entran por ella. Porque estrecha es la puerta y angosto el camino que lleva a la vida, y pocos son los que la hallan. El día que decidimos entregar nuestra vida al Señor, comenzamos a andar por ese camino angosto. Ese camino angosto que nos evitaba el inmiscuirnos en aquellas cosas que pasaron de ser buenas a malas. En el sentido que entendimos que habían cosas que antes hacíamos que nos parecían buenas, pero que ahora con Cristo en nuestra vida nos dimos cuenta que no eran del agrado de Dios. Fue así como comenzamos a hacer de aquel camino ancho o espacioso un camino angosto, pues nuestra intención era agradar a Dios y no a nosotros mismos. Empezamos a andar por ese camino angosto en donde caminábamos de puntillas con mucho cuidado, examinando todo, reteniendo lo bueno y desechando lo malo. Ese camino angosto era el perfecto, el que Dios quería que anduviéramos. Ese camino angosto se evitaba de muchas cosas que parecían ofensivas, pero que al evaluarlas nos dábamos cuenta que no valía la pena practicarlas, porque no honraban a Dios. Caminar por ese camino angosto nos hacía felices, pues el hecho de saber que agradábamos a Dios hasta en lo mínimo nos hacía sentirnos orgullosos de ser llamados sus hijos. Lastimosamente, con el caminar del tiempo fuimos haciendo de ese camino angosto uno más espacioso. Comenzamos a permitirnos cosas que antes no nos permitíamos. Comenzamos a dejar de caminar con cautela y comenzamos a ampliar el camino. Aquello que antes nos parecía malo o equivocado nos comenzó a parecer normal y hasta bueno. Aquello de lo que antes sentía dolor de cometer comenzó a convertirse en rutina en nuestra vida, y poco a poco el dolor por hacer lo malo se fue perdiendo de nuestra vida. Fue así como, sin darnos cuenta, fuimos haciendo más espacioso el camino por el que debíamos andar. Si antes evitabas hacer
o decir ciertas cosas solo por agradar a Dios y hoy en día haces sin ninguna pena lo que antes evitabas, tengo que decirte que dejas de caminar por el camino angosto y en su lugar estás dando pasos en el camino espacioso. Hay que ser sinceros. Todos, en algún momento de nuestras vidas, nos desviamos del camino. Dejamos de andar por el camino angosto y comenzamos a andar por el espacioso. Ese que está lleno de cosas que desagradan a Dios, pero que humanamente ya no reprochamos. Porque ahora, a diferencia de antes, lo vemos normal, basado muchas veces en todos lo hacen. Cuando tú comienzas a hacer las cosas que todos hacen y comienzas a ponerle etiqueta de permitido a todo, entonces dejaste de andar por el camino angosto, porque el camino angosto no se permite muchas cosas. Al contrario, es un camino en donde se examina y lo que no honra a Dios se desecha. El camino angosto es difícil de andar porque la mayoría tilda ese camino de religiosidad o fanatismo. Esos términos que el diablo usa para tratar de hacer ver lo bueno, malo. Dios quiere que dejemos de andar por el camino espacioso y volvamos al camino angosto. La voluntad de Dios es que examinemos todo y desechemos lo malo y nos volvamos hacia lo bueno. El camino angosto está lleno de prudencia, sabiduría y voluntad de agradar a Dios. Nadie que quiera andar por el camino angosto lo va a lograr sin estas tres cosas, porque se necesita valor para andar por el camino que nadie quiere andar, ese camino de negación a uno mismo, ese camino difícil, pero que al final trae una recompensa que vale más que cualquier regalo que el mundo y sus deseos te quieran dar. Por eso, como leíamos en un principio, Jesús dijo, porque estrecha es la puerta y angosto el camino que lleva a la vida, y pocos son los que la hallan. Mire, me llama la atención las últimas palabras de este verso y dice, y pocos son las que la hallan. Eso quiere decir que son pocos los que no hacen lo que todos hacen, sino que se dedican a hacer lo que Dios quiere que hagan sin importar el desprecio, burla y odio de los demás. ¿Cuál es el camino que estás andando? ¿Cuál es el camino que estamos andando? ¿Es el camino angosto o es el camino espacioso? En esta hora esta reflexión nos llama a buscar y encontrarnos nuevamente con el camino correcto, que es el angosto, y caminemos por él. Caminemos en él. Que Dios les bendiga. Has hallado en Cristo plena salvación por la sangre que Cristo vertió. Toda mancha lava de tu corazón, eres limpio en la sangre eficaz. Vive siempre al lado de tu Salvador por la sangre que Él derramó. Del pecado eres siempre vencedor, eres limpio en la sangre eficaz. Eres limpio en la sangre de Cristo Jesús. Es tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre eficaz. Tendrás ropa blanca al venir Jesús, eres limpio en la fuente de amor. Estás listo para la mansión de luz, eres limpio en su sangre eficaz. Eres limpio en la sangre de Cristo Jesús. Es tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio
limpio en la sangre eficaz. Cristo ofrece hoy pureza y poder, oh acude a la cruz del Señor, en la fuente es que limpiará tu ser, oh acude a su sangre eficaz. Eres limpio en la sangre de Cristo Jesús, es su corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre eficaz. Es su corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre eficaz. Es tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre